Kompañia no MOP halo identifikasaun ba projetu moru protesaun iha Hera, ne'ebé foin lalais ne'e deputada balun levanta iha Parlamentu Nasionál. Ligadu ho intervensaun husi Prezidente Bankada PLP, Deputada Maria Angelina Lopes Sarmento, kona-ba projetu konstrusaun moru protesaun mota iha Hera, ne'ebé responsabiliza husi kompañia Sinar Satelit katak kompañia Nahe Valeta uza de'it rai-mean. Jerente kompañia Sinar Satelit LDA hateten, kompañia hamutuk ho ekipa MOP harahun moru protesaun ne'e hodi identifika problema ne'ebé reprezentante povu levanta iha Parlamentu Nasionál foin lalais ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita hodi eksa, hodi halo rahun fila fali para identifika iha rai-mean duni ka lae, kontamina duni ho rai ka lae. Tanba ida-ne'e ohin ne'e iha betaun ne'ebé maka grosu, ho 21 megapascal. Tanba ne'e, ami kompañia hanesan kompañia implementadór iha terrenu. Ami labele inventa buat ruma sein rekizitus ruma husi Obras Públikas. Tanba ne'e, ami tuir bazeia de'it ba rekizitus Obras Públikas ninian. Iha mós kontratu, iha mós planu de tempu, iha mós bolu orden de traballu, NTP, ami hetan tiha ida-ne'e, ami sei submisaun ami-nia planu de tempu ba fali iha diresaun para diresaun hatún fali despaxu ou hatún fali orientasaun ida mai ami kompañia, para kompañia bele la'o tuir rekizitus sira-ne'ebé mak iha baibain, projetu sira-ne'e kuandu la'o, rekizitus sira-ne'e ami tenke tuir. Tanba ne'e, ami garante hela katak obra ne'e ne'e la'ós ho rai-mean, maibé ho kualidade ne'ebé mak di'ak, hanesan ita hotu ohin haree, ita uza mákina maka halo rahun, la'ós ita uza ai mak fai, i la'ós ita uza fatuk mak tuku, maibé ita uza mákina mak halo rahun. Tanba ne'e ita hatene katak ohin ne'e ita identifika katak ida ohin ne'e kualidade duni. Koordenadór Laboratóriu iha Ministériu Obras Públikas, Johnny Rodrigues Varela informa, hafoin ekipa MOP halo identifikasaun ba projetu konstrusaun moru protesaun ne'e, ne'ebé konstrui husi kompañia Sinar Satelit, tuir duni prosedimentu ne'ebé iha. Ekipa konjunta rasik husi Obras Públikas rasik, husi parte laboratóriu, no mós iha ADN, no mós iha ekipa supervizaun husi Obras Públikas rasik ba projetu refere. Ita-nia intervensaun ida-ne'e para atu responde ba preokupasaun ne'ebé mak deputada levanta iha Parlamentu Nasionál, atu hatudu katak servisu ne'ebé mak obra ne'e la'o daudaun ne'e ita identifika no verifika iha terrenu tuir duni prosedimentu ne'ebé mak iha terrenu ba kanál ka drenajen ne'ebé mak halo liga ba iha parte Akanun nian. Ha'u-nia preokupasaun ne'ebé mak deputada hatete katak utiliza rai-mean hodi kahur ho materiál hodi halo konstrusaun refere, ha'u hanoin la loos tanba ita ohin uza mákina ne'ebé mak ita forsa ou fó presaun ba retaining wall ne'e rasik ka drenajen ne'e rasik hodi haree ho matan rasik katak kontaminasaun ba rai-mean ne'ebé mak kahur ho rai-henek be ba hodi halo konstrusaun ne'e la loos ida. I ita dehan utiliza ai ka hodi sukit materiál sira namkari, ha'u hanoin iha terrenu kondisaun rasik, ohin ita bele haree husi ekipa jornalista sira rasik, leno rasik iha terrenu hodi haree nia kondisaun fíziku ne'ebé mak hodi utiliza mákina eskavadór hodi harahun retaining wall ne'e rasik. Tuir kontratu ne'ebé iha, projetu ne'e durasaun fulan 6, hahú husi fulan Jullu tinan 2025 to'o Janeiru tinan ne'e, maibé iha fulan Setembru tinan kotuk kompañia finaliza ona projetu referidu. Juliana Maria, GMN.